na o umina mai le a mo Samoa. Baweli makone sane a ia a e ai a i ai a o au a u au e a e i e o u i a i e i o i u o a o e oi o i oi o u a u e ue u i u o fa a fa ia fa e fe fa i fi fa o fo fa u fu nga a nga e nge nga i ni nga o mo nga u nu la a la e le la i ni la o lo la u nu mo a ma mo e me mo i mi mo o mo u mu lu a na lu e me lu i ni lu o lo lu u nu li a pa li e me li i pi li o po li u ku sa e se sa i si sa o so sa o su si a ta si e te si i ti si o to si u tu li a pa li e pe li i vi li
Karike, Kariki, Raoko, Rahuku. Ro, Roara, Roere, Roiri, Rooro, Rouru. Salamulu 55 Kwefa. Salamulu 55 Kwefa. Iya. Salamulu 55 Kwefa. Salamulu 55 Kwefa. Yo vai, ia eva yo maya sia yo wala. Ia eva roha maya sia yo ngala. Iya. Yo vai, ia eva yo maya sia yo wala. Ia eva roha maya sia yo ngala. Praise the Lord, hallelujah, thank you Jesus, amen. O mau masani, o mau whamanatsio, e whamalose tato e Palestinian fiaf. Amen. Ia. Ia. Tama. Ia. Tama. Efeso 5:5. O tone. Ia o so faço. Ia. Sama. Ia. Tama. Ia. Tama. Efeso 5:2. Efeso 5:2. O tone. Amen. Fasal. Ia. Tina, Efeso 5:2. Efeso 5:2. O fine, io tau apa. Io tau apa. Io tau apa tane. Va bene no sistai le vi. Tina, Efeso 5:2. Efeso 5:2. O fine, io tau sistai. Io tau apa tane. Va bene no sistai le vi. Ia. Kanau. Ia. Kanau. Exalta Deus por Pai por sua voz. Exalta Deus por Pai por sua voz. E aí a Pai do Smama Lotina. E na minha Padre do Pai eu acho ele. Ela foi na mãe e eu vai ser. Praise the Lord, hallelujah, thank you Jesus, amen. Olha a Pai matou mal. Fatal to Matau with Toe Fight with Lima. Fatal to Matau with Toe Fight with Lima. Yeah, if I took to ya yoba, Malolo to Aso, I want to Lamo, Lola Matamai. Yeah, if I took to ya yoba, Malolo to Aso, I want to Lamo, Lola Matamai. Praise the Lord, hallelujah, thank you, Jesus, amen. Sauni, Roma mtau webanu fai kutos na fitu ia. Roma tau te lana fai koe sosu na fitu. Ua kato mama loa ia I nene ulapa. Mono ia walo fumai a te tatou. Roma mtau webanu fai kutos na fitu ia. Roma tau webanu fai koe sosu na fitu. Ua kato mama loa ia I nene ulapa. Mono ia walo fumai a te tatou. Dai tanto pes. Relax, tanto pes. Ja, go van die met pes van mijn woorden.